Pano pa Nyasa VoiceBox, sikawirikawiri ife kuponya uthenga wauzimu, chifukwa kuti pano timafuna kuti tiziponya zinthu zimene Amalawi akulankhula zakukhosi zokhudzana makamaka ndi ndale. Koma uthenga wauzimu ukakhala kuti ukukhudza kwambiri ndi mmene dziko lathu likuyendera, timapanga chiganizo kunena kuti uthenga umenewu Amalawi audziwe ndipo aumvetsetse bwinobwino ndipo okha azipangire chiganizo. Lero tafuna tibweretsereninso kulankhula kwa abusa a Twaibu Ali, amene akunena kuti dziko la Malawi lili pa ulendo. Ulendo umenewu ukupita ku chipangano chatsopano, kapena kuti dziko latsopano, limene mu Chingerezi timanena kuti New World Order. Kuti New World Order ndi chani? Nanga dziko la Malawi pa ulendo umenewu tidziyenda bwanji? Nanga zizindikiro za ulendo umenewu tiziona bwanji? Tiyeni limodzi kuti timvetsetse zimenezi kuchokera kwa a Twaibu Ali, ndipo akamaliza musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. M'bale wanga, ineyo chonena ndi nyengo imene ilili, komanso choti ndingakulimbikitse ndili nacho. Chilimbikitso changa ndi choti iwe ndine tisachoke pa masomphenya akumva uthenga wabwino ndi kudziwa kuti Mulungu mwini wake pamodzi ndi Yesu Khristu, mmene anali ku nthawi yapansi pano, adanena mawu akuti mudzakhala nacho chivuto masiku ambiri. Ndipo tikayang'ana zimene Mulungu akulonjeza kwa anthu ake, sikwenikweni kuti m'Baibulomu akualonjeza mtendere wa nthawi ino, koma mtendere winawo. Ndiye ngati munthu sangalimbe pamene msamuko ukuchitika ku dziko la Malawi, pamene kuchoka anthu mdziko lakale la Malawi kukuchitika, kumene Satana mdierekezi wabwera ndi galimoto yake yosamusa wanthu, chimtengatenga chowasamusa wanthu kuwachotsa ku Malawi wakale kuwapititsa ku New World Order, ku dziko latsopano. Msamuko umenewu, tikaonesesa, mupeza kuti pakadali panopa mpingo wa Mulungu tili mkanyengo kamenekoko kamene dziko la Malawi, ndinena la Malawi chifukwa nkumene ndikukhala ine, nkumenenso inuyo mukukhala, m'bale wanga. Pakadali panopa ndikuti dziko likusamuka, kuli msamuko umene ukuchitika. Msamuko umenewu ndi wosamusa Malawi kuyipititsa mu new system, kuyipititsa mu New World Order, kuyipititsa ku dongosolo latsopano la dziko lino la nthawi yapansi pano. Ndiye msamuko umenewu, Satana mdierekezi wagwiritsa ntchito matchalichi, wagwiritsa ntchito ndondomeko za anthu ophunzira ngati boma, wagwiritsa ntchito zinthu zamakono kwambiri za nthawi inoyo. Magawo atatu amenewa ndi amene ali ngati mtengatenga umene ukutenga wanthu, matransporter amene akuatenga anthu kuti achite immigrate into New World Order, kunchotsa pano pa Malawi. Now, malipenga amene mukuwamvawa, kapena kuti zochitika zimene ukuzimva, m'bale wanga, za nthawi yapansi pano, ukumva za njala, ukumva za nkhondo, tikumva za matenda, tikumvanso za zitukuko zimene Satana akuzipereka ku dziko. Zimenezi ndi zokwera zimene zikudza ku dziko lapansi kuti anthu akwere mu zimenezo, ayende kupita ku dziko lina latsopano. Kotero kuti pamene basi zimenezi zotenga anthu kuwasamusa Mmalawi wakale kuwapitisa ku Malawi watsopano zikuyenda, chomvetsa chisoni kwambiri ndi chakuti amayi ndi abambo, ophunzira ndi osaphunzira, akukwera basi imeneyi kuti ikakochezetse ku Malawi watsopano. Chimene akuchita makondakta amene abwera ndi basi zimene zikufuna kusamusa anthu ku Malawi uno kuwapitisa ku Malawi watsopano ndi kuwauza anthu kukometsera za dziko latsopanolo. Now, mmenemu ndi mmene tikupeza kuti mwaunjikana ophunzira ndi osaphunzira, koma onsewa nyimbo yawo akulankhula imodzi ya kukonzeka kwa tsogolo lathu, kuti tsopano chimene tili lero si chimene chili mawa. Akabwera pa sukulu kapena pa community kapena pamalo kuti akusonkhanisani pamodzi, mukaona kuti mapulani ndi dongosolo limene akutipatsa ndi la zabwino zimene titi tikhale nazo mdziko limeneli. Komanso akukupatsani mmene mungakhalire mdziko la nyuwaniro. System za maphunziro zikuwachosa anthu ku system yakale kuwapitisa ku system ya nyuwani. Ndiye mayendedwe amenewa ochoka kuchakale kupita kuchatsopano ndi amene ndikuwatcha kuti matransporter, mabasi amene akunyamula wanthu kuwapititsa ku Malawi wakaleyo. Ukamalizika msamuko, m'bale wanga, ku Malawi kuno, osamusa anthu kuwapititsa ku dziko latsopano, ngati iwe ndi ine tizapezeke kuti pa nthawi imeneyo sitidasamuke nawo kupanga immigrate into system yatsopano, immigrate into new Malawi, ndidzapezeka kuti ine ndidakali ku Malawi wachikale yemwe uja, ine ndizasowa mtendere, iwenso uzasowa mtendere, chifukwa sudzakhala ndi okusamalira, udzakhala mulendo ku dziko la Malawi. Funso lidzakhala lakuti, munatsala bwanji Ayuda inu pamene anzanu amapita uko? Munatsala bwanji pamene anzanu amalowa muzatsopano? Sono chimene dziko likuchita ndi kuwonjezera masystem atsopano mnyengo imene tikukhalayi, ndi cholinga choti masystem wa mpingo wa Mulungu, kapena iweyo m'bale wanga, umve system zonse zimene dziko lapansi likuchita ndicho msamuko. Pamene patu dziko la Malawi likusamuka, kusamukira ku boma lina, kusamukira ku nyuwani. Now, chinthu chimenechi sichikuchitika ku Malawi kokha kuno, chikuchitika ku dziko lonse lapansi. Kenya wakale akusamuka, Malawi wakale akusamuka, Zimbabwe wakale akusamuka. Dziko lililonse pakadali panopa likusamukira ku dziko la nyuwani. Ndi ukamalizika msamuko umenewu umene dziko lapansi likupanga, osamusa anthu kuwasamusira Mmalawi watsopano, mbewu ya Mulungu idziwika bwa? Ife amene tikukana system za nyuwanizi zimene zikubwera mwina munjira ya technology, kutichosa mdziko la zinthu zakale kutipitisa mu advanced level ya zinthu zatsopano, amene tikumaona kuti ah, koma kuchoka ku Malawi wakale uku kupita mu system yatsopano iyo, pakatipa pamene ndikusamuka pakuoneka kuti pakundiyikira mdima wa choonadi cha Mulungu, akundiyikira kundilekanitsa ndi Mulungu, ndipo maso athu akuona kuti ichichi si chitukuko, koma akutiyikira kutilekanitsa ndi Mulungu, kapena mwa njira ina akutisamusa Malawi yomvera Mulungu, tikupita mu Malawi yatsopano imene sizamvera Mulungu. Now, amene tikuzindikira lero kuti uwu ndi msamuko wakutisamusira ku Malawi yatsopano imene idzakhala yopanda Mulungu, yoyendera system za dziko lapansi, natizindikira chimenecho, ndi amene lero tikukana pansipansi. Kukana kwathu tikulimbika mtima kuti zomwezo zimene Mulungu anatipatsa zakalezo ndi zimene titi tikhale nazo, kotero kuti angakhale mayiko a dziko lapansi, maboma ndi maukulu angatikakamize ana a Mulungu kutipasa maganizo a zinthu za nyuwani zimene zitipangise kuti tikhale ndi mtendere ndi kutipanikiza kuti titero, ana a Mulungu amene tikuyimabe ndi kukana, ndiye kuti tikukana kulowa Mmalawi watsopano, tikuvomera kukhala Mmalawi wakale. Mmalawi wakale amene akutichotserayu ndi mmene mukumveka mapemphero, ndi mmene mukumveka zisangalalo zosangalalira chisomo cha Mulungu. Tikuona pakadali panopa vanthu adakakwerabe kumapiri kukapemphera. Mmalawi wakale munthu ali ndi mwayi opembeza Ambuye. Mmalawi wakale munthu akusankha. Choyenera kuchita, koma pamene dziko likusamusa munthu Mmalawi wakaleyu kukatika ku Malawi watsopano, Malawi watsopanoyo moyo ukakhala wathanzi, moyo ukapeza zosowa, moyo ukasangalala, maphunziro akayenda, titalumikizika ndi dongosolo latsopanolo, zimenezo zikachitika ku Malawi watsopano. Komatu tidziwe kuti pamene tikulowa m'Malawi watsopano ndi kuvomereza mfundo za Malawi watsopano, ndiye kuti tikukana kukhala ndi Mulungu waleroyi wa Malawi wakale, chifukwa m'Malawi wakale munthu ali ndi kusankha kwa chisomo cha Mulungu. Munthu muno akukwanisa kupemphera. M'Malawi wakale munthu akusakasaka mbatata yachikale nkudya, munthu akusakasaka chakudya cha mtundu wina uliwonse koma cholima yekha, kapena chakudya chachikalekale chimene sichinachitidwe contaminate ndi ma GMO, contaminate ndi ma 336B, chakudya chimene sichinasakanizidwe ndi mankhwala mtundu uliwonse. Malawi wakale amene omakumba mbatata yomwe ija yakale ija, chinangwa chomwe chija chakale chija, nsima yomwe ija yakale ija yosasakanizika ndi zinthu. Ndiye chimene dziko lapansi likupanga ndi kusamusa munthu kuchakudya cha lero kukamuyika kuchakudya cha Malawi wanyuwani. Ndiye ine, mpingo wa Mulungu kapena iwe m'bale, chimene mafuna kuti ndikuchenjeze ndi chakuti msamuko uwu umene ukunena kuti ayi, munthu sakuyenera kukhala pompa, tikuyenera kulitsatira dziko modern mmene ikuyendera, modern world imene tikuyendera mu system zatsopano, ifenso tizilondola momwemo, kuti Malawi unotu si wakale, nthawi ino ndi ina. Pamene tikulondola zimenezi, mudziwe kuti sitikungosintha kokha chakudya, sitikungosintha kokha machitidwe a zinthu, komanso momwemo muli kusintha kwa kapembedzedwe. Msamukowu ukuphatikiza ndi kulambira Yehova oona, kuchotsa kulambira koona kwa Yehova ndi kutiyikira kulambira kwabodza kumene tikakhale nako m'Malawi watsopano. Zodziwika nzakuti pamene munthu akusamuka m'Malawi uno waleroyi, sayenera kuvomerezedwa kusamuka ndi kupembedza kwakale. Ndi chifukwa chake pa msamukowu system ndi madipatimenti opanga zakudya ayika chakudya chatsopano chimene m'Malawi watsopano tikadyemo. Chalerochi chikupita. Inu ndinu mboni kuti Malawi to amene akubwera mmawa, m'bale wanga, musazazinamize kuti kumeneko Malawi watsopano tikapembeza Ambuye molunjika mtima, ayi, chifukwa ngakhale chakudya chathanzi chija chinali ku munda wa Edeni, believe me, mpingo wa Mulungu, sichikusamuka nawo chimenechi kupita ku Malawi watsopano. Chifukwa chake mukaona kuti maiko onse agwirizana kukhawulitsa nzika pogwiritsa ntchito chipangizo cha climate change, kuti mmenemu asinthe ndondomeko zakayendesedwe ka dziko, kulipana dala dziko, kubweretsa dala ntchito yoyipa, kubweretsa dala miliri, kubweretsa nje dala njala ku dziko lapansi yochita kupanga create, kuchita kuyikonza nkhondoyo, kuchita kuyikonza njalayo, ndi cholinga choti munthu akapanidwa pa msamukowu, munthu aone msanga kuti taonani, kuli dziko latsopano ilo, ndikwere nawo galimoto iyi ndikafike mu dziko la nyuwani. Zachita kukonzedwa zinthuzi kuti mavuto akakula kwambiri, njala ikakula kwambiri mukuyionayi, chimene chikuchitika ncha ku dziko la nyuwani, Malawi wa nyuwani uja akonza kale dongosolo la chakudya chimene Mmalawi wopita kumeneko watsopano sakadya chakudya chakale, akadya chakudya chatsopano cha Malawi watsopano amene akubwerayo. Komatu chakudya chimene tikachipeze ku Malawi wa nyuwani tikupitayo Chakudya chimenechi chili ndi kuthekera kutatu kapena kunayi komuchotsa munthu pamaso pa Mulungu ndi kumphatikiza ndi chikhalidwe cha chinyama. Pamene tikupita m'Malawi watsopanoyo, munthu adzakhala ngati mkango, munthu adzakhala ngati njovu chifukwa cha munthu adzakhala ngati nkhumba chifukwa cha munthu adzakhala ngati galu chifukwa cha inokondedwa, zakudya zimene tikudya za m'Malawi watsopano ameneyo adzapha zinyama zomwezi, akupha zinyama zomwezi kuti zimene zinali zakudya zoletsedwa m'Malawi watsopano tikadye, zidyedwa. Ndiye ine ndili ndi mantha kuopa Mulungu pamene msamukowu ukuoneka. Mukuwamva malipenga akulira, "Tisamuke, tisamuke, tisamuke." Kunena kwake akumanena kuti change, kusinthatu kulipo, moyo watsopano, thanzi lina, tsogolo lina. Tikuyenda mukansamuko ka nyengo ino. Malawi akusamuka, tikupita ku Malawi kwatsopano. Mpingo wa Mulungu, ndimati ndinene kuti mukakwera nawo basi izi zosamuka zimene zikusamusa Malawi wakale kukupititsani ku Malawi watsopano, Malawi tu watsopanoyo chakudya si chimene chilipo lerochi. Njala yachitikayi akufuna kuchita wipe out entire genuine food ndi atiyikire artificial food kuti tikadye m'Malawi watsopanoyo. Ndi chifukwa chake ine ngati mwana wa Mulungu pamodzi ndi inu sindikukulimbikitsani kuyenda nawo ndi kukwera nawo basi izi zachitukuko zimene zikuthamanga pa mtunda wa 420 km pa ola limodzi kuthamangira ku Malawi watsopano. Ndikuletsa kuti inu ndine tisakwere. Mulungu nayenso sakukondwa kuti Mmalawi wa lero akwere nawo basi iyi ya msamuko opita ku Malawi wa nyuwani. Mpingo wa Mulungu, zinthu za nyuwani zimene dziko lapansi likuzikhazika, kupembeza Mulungu sikukakhalako, chikakhala chifanizo cha chipembezo, chifukwa genuine worship ikuchitika lero. So tamverani, kupembeza koona sikuchitika nkupembeza kokha, chifukwa kupembezaku kumaphatikizana ndi chimene munthu akudya. Kupembeza Mulungu woona kumaphatikizana ndi chimene munthu akuvala. Kupembeza koona kumaphatikizana ndi chimene chikumpanga munthu kuti apeze chakudya. Now, mdongosolo la Malawi watsopano ndi msamuko umene tikusamukawo, umene makampani akulengeza zosamuka kutichosa ku system zakale kutipitisa ku system zatsopano, ndi msamuko. Kodi zikumveka kaya? Chipatala chakale chikusamuka tsopano, akutibweresera zipatala zatsopano. Nsima yakale ikuchoka, akutibweresera nsima yatsopano imene tikadye ku Malawi wa nyuwani. Now, pamene tikupita ku Malawi watsopano, tidziwe kuti kumeneko ngati tikakhale ndi moyo ndikupanga survive, ndekuti tikakhala titavomerezana ndi ndondomeko za Malawi watsopano. Sono Mmalawi watsopano mmene mpingo ukupita, sakamulola munthu kuti akadye chakudya chimene chikamubweresera thanzi ndi nzeru ndi kuyenda limodzi ndi kuopa Mulungu. Ayi, sakamulola, ndipo sichikapezeka chakudyacho Mmalawi watsopano. Ngati inuyo abale ndi alongo amene muli ndi moyo lero, tikalowa Mmalawi watsopanoyi, ndikukuwuzani mpingo wa Mulungu, mmenemo tikasakasaka chimanga cha local, Malawi watsopano chimanga simukachipeza. Malawi wa nyuwani simukampeza kachewere, simukayipeza therere. Malawi watsopano kulibe, akunchotsa. Period imene tikukhalayi ya msamuko, akusamusa zakudya za nyuwani kutiyikira zakudya zimene tikadye m'Malawi watsopano. Funso langa ndilakuti, kodi pamene tikusamuka, pamene msamuko wa dziko lapansi ukuchitika kuchoka ku Malawi wakale, iwenso ukusamuka nawo kuchita immigrate into new world? Into new Malawi. Samalira, mwana wa Mulungu, tisapuse ndi zimene boma likutiuza za nyuwani, tisapuse ndi zimene mabungwe akutiuza za nyuwani. Mwachisanzo, ndinene kuti tu pamene tikusamuka, njala ndimene mwayionayi. Namba 2, mkati mwa njala muli chakudya komanso muli kusowa kwa madzi. Mukaona kuti system za madzi zayamba kugwiridwa tauni yonse, dziko lonse la Malawi. Mukalowa m'matawuni mupeza kukumba, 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 kuchosa mapaipi akale, kuyika mapaipi acha atsopano. Funso lakuti, kodi mapaipi amenewa anathadi? Mukapeza kuti ayi, ndi system za nyuwani za Malawi watsopanoyo. Pamene akuyika mapaipi anyuwani, madzinso amene adzaduse mmenemu salerowa, ndi anyuwani. Ndi mmene mwaonera kuti ku Malawi watsopano ayamba kutipasa testing, testing, kuti kumbira zitsime zimene akuyikamo mankhwala a God of water, barren water. Inu mwaziona zimabigiri m'mayiko mwanumu, m'madera mwanumu, zimene akumayika pamwamba pa dirawo, mmene mukumakhala mankhwala. Ndafotokoza nkhani imeneyi ndifukwa chake ncha angakhale system ya madzi akumwa ku Malawi watsopano sikakhalako. Akutipasa system yatsopano Malawi madzi awa tikumwawa akuchoka. Ndi chifukwa chake olemba buku la Yohana akuti mbuku la Chivumbuluso, "Inde Ambuye, idzani msanga," kuti munthu akapumule kuzolemetsa. Mpingo wa Mulungu, kodi pamene pakuyenda galimoto za msamuko mwakwera nawo chikirenzi limuva, mwayamba kusamusa katundu kupita kumalawi kwatsopano? Ine tuwanga ndikufuna ndikusimikizirani, mpingo wa Mulungu, amene ati asale muchoonadi cha Mulungu ndi amene akukana, amene ati akane kusamukira ku Malawi watsopano amene lerolo akukonzedwa, amene lerolo zizindikiro zake zaoneka. Ndikuti ku Malawi wanyuwani ngakhale madzi sakakhala awawa, ayamba kale kuoneka. Mwaona mapaipi, mwaziona kusintha kwatsopano. Mmalawi wakale amene tili naye leroyi akupita completely, ndipo Malawi ameneyi sitidzamuonanso. Koma odala amene ati atsalire pa Malawi wakale, angakhale kuti kutsala pa Malawi wakaleyi kukhala kopweteka kwambiri, chifukwa pa Malawi ameneyi wakaleyi, amene mukakamire pa Malawi wakale, mukhala kuti simuli mu system completely. Pakadali panopa, amene tikuchita immigrate into new world order, into new Malawi, tiyambira ku mafoni. Akukonza upgrading ya mafoni atsopano, ma SIM card atsopano, ma network atsopano. Tikumva makampani akutsegulidwa ama network atsopano. Mpingo wa Mulungu, pamene tikuchita ku 5G, kaya 6G, kaya 10G, tikuchoka tsopano mu system ino mmene mukhale zopanga kubetchera kuti tilowe nawo ma system amenewo. Tikhala ndi zoyitanitsidwa, zopemphedwa kuti tichite kuti tilowe nawo mu system zatsopano. Amene ati akane kufikira muyezo wa zimene Malawi watsopano ati awapemphe, amene muli ku Malawi wakale kuti mukalowe nawo Mmalawi watsopano, amene muti mukane, mutsalira ku Malawi wakaleyu. Koma Malawi wakaleyu simukhala mtendere wa thupi lino, chifukwa zakudya zambiri zikhala kuti zasamuka, simuzachepezanso. Buledi ku Malawi wakale sazakhalaponso, akupita kwawo, sakumva munthu. Mpunga ku Malawi wakale akupita. Posachedwa Mmalawi suzalimvanso fungo lokoma la kilombera, chifukwa kilombera akupita kwawo, akuchita immigrate into new Malawi. Fungo la kilombera silizamvekanso, kazi kumveka kaya. Fungo la amanda silizamvekanso, la mpunga. Fungo la kalisere silizamvekanso. Chifukwa chake ncha tikuchita immigrate into new world. Ndiye dziko la sopanolo, mpunga wa mmenemo ndi uja mumadya ku South Africa uja. Artificial rice, chifukwa ndi dziko la nyuwani lotukuka. Mpunga umu dyeretu, chifukwa msamukowu ukusesa mpunga umene ulipo kukupasani mpunga wina. Mbewu zayamba kubwera zatsopano. Anyamata wobulida ali ku Cuba kukumana achite breeding chakudya chimene chikachite suit environment ya Malawi wacha watsopano. Tsopano, mpingo wa Mulungu, ndibwereze, dziko litu Malawi ali pa msamuko. Pepepe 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 mukumumvayi ndi malikhwero akusamusa Malawi. Mpingo wa Mulungu, Malawi akusamuka ulendo ku Malawi wa nyuwani. Amene muti mukwere nawo galimoto za msamukowu, mukukasamalira thupi kumeneko, mukakhala ndi mtendere, chifukwa chakudya chakumeneko ndichogwirizana ndi Malawi watsopano. Mpingo wa Mulungu, mukuwaona ma Land Cruiser akubwera. Ndichenjeze pano, mukuona makatemera amene akuchitika ku dziko lapansi amitundumitundu, si kanthu kena iyayi. Amene akuyenera kukakhala nawo m'Malawi watsopano mmenemo sakaloledwa kukhala munthu osatemeredwa. Amene mthupi mwake simukakhala mankhwala, m'Malawi watsopano sakumulola kukhala, saloledwa. Chifukwa chake, okondedwa, popanga kafukufuku kuti m'Malawi watsopanoyo okhalamo akakhale okhawo amene ali ndi zilolezo zokhalira mdziko limenelo, mukaona kuti kwachitidwa setup ya ma ID ana ang'onoang'ono. Tsopano mwana wa zaka 5, wa zaka 12 akuyenera kukhala ndi cha national ID. Chachitika ncha kuti ID ilumphe kuchoka ku 19, ku 20, ibwere ku 11. Sangalowe mu dziko latsopano ana amene sadalowe mu system, sizithekayi. Imeneyi ndi sign yakusamuka. Malawi akusamusa, akusamusa nzika zake. Poyamba yabwera korona ngati basi yoyamba yokuti amene mwatemeredwa mulowe m'Malawi watsopano, ndipo chikakamizo cha second chance chabweranso kuti ngati mzibambo kapena mzimayi afune asafune atemeredwe, chifukwa m'Malawi watsopano sazachita survive munthu amene mthupi mwace mulibe mankhwala. Tili pa msamuko, ndiye tisamuka nanu bwanji anthu amatenda osabayidwa, anthu amavirus? Tisamuka nanu bwa? Ndiye maboma akulemera ku dziko lapansi, maboma akuchenjera ku dziko lapansi, maboma ana amdierekezi atumiza makobiri miyanda miyanda kudzachita zinthu ku dziko lapansi zakuti aliyense abayidwe nawo, kuti mu Malawi wa nyuwani posamuka asachite mistake mu New Malawi munthu amene mkati mwake mulibe mankhwala, chifukwa ndi system za network zimene zikukozedwa, ameneyo sakapanga survive, akadziwika msanga kuti awa ndi Amalawi wakale. Sikale posachedwa tiyamba kusalana tokhatokha, vanthu tiyamba kuyang'anira na mbali. Sikale Malawi ameneyo. Inu amene mukukakamira kusatemera, simukazapanga survive, mudzadziwika tsiku lomwelo. Chifukwa chake ncha, tamverani, mu system yakusamuka uku muli chinthu china chake chodetsa nkhawa kwambiri chimwe chikuchitika. Munagulapo katundu ku mashopu, mwagulapo zinthu mzipiku, mmaShoprite ndi mmashopu ena, muli kamachini kaja kamene kamaunika barcode ya katundu, kamalira twi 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 mukamadusisa katundu. Now, ma network awa amene mukuwamva ndi ma fiber cable ndi zina zonse zimene akusintha, zikufunanso kuti munthu akamadzakwera basi, pa basi pa khomo paja padzidzakhala kameneko kadzapanga twi kuti munthu uja wadindidwa, wakwanira kuchita nawo. Tsopano izi zimene tikukakamira anthu opemphera Angakhale titazizimbayitsa bwanji, mu New Malawi sitikakhala, chifukwa tikafuna kudya m'Malawi wa nyuwaniyo, ndiye sitikaloledwa kudya zakudya za okhawo ali m'Malawi wa nyuwani. Ifeyo ngakhale titapitamo mmenemo sitikachita survive, chifukwa machini sakatipanga twi tikamakafuna chakudya, machini sakakupanga twi ukamakakwera basi, angakhale kugwira galimoto yako yomwe udzifunika chipange twi kukuvomera kuti ni yako. Sopano ngati twi sikapezeka mwa ife, ndiye kuti iweyo udzakhala kuti wapanga offside kulowa nawo m'Malawi wakale watsopano, koma usanavomerezedwe. Now pokufunira ni mtendere wanthu kuti mukachite suit environment ya New Malawi, new world, ndi pamene pakubwera akatemera kuti mubayitse, ndi pamene pakubwera ma network atsopano amene akuchita ni connect ku 5G, kayekhala 20G, akuchita ni connect ku zimenezo, ndi cholinga chakuti munthu nayenso, ndi zimene akuzapanga amwenye aja, ndi zimene akuzapanga mzungu uja wagula network uja, afuna kupanga ziti zimenezo, achipange capture chithunzi cha munthu through akatemerache, chikhale connected kuti nayenso munthu akafika pa shopu kugula kanthu, pakuti tikulowa mu digital money, munthuyo payekha adzipanga twi akhale mu system. Mukamafika pa boda sipafunika kuyang'ana pasipoti, angokufolani pa nzera kudusa pa chimachini, r walira pamapambana, r dusani, r kufika patu ayibu zi osalira, khalani pambali, kufika payaya r osalira, khalani pambali, chifukwa simunalowe nawo mu system. Dziko likuzikonzekeretsa. Nimafuna pa mfundo imeneyi nnene kwa anthu amene mudataya ndalama zanu pachabe. Ni boma satana tungoyenjera khale mmandinena kuti ayiyayi kukhalira kukweza satana. Iyayi, m'bale wanga, sindikunkweza, koma ndikukuchapa m'maso. Inu amene mudakagula ma green card, kukagula zitupa za COVID-19 zochita kugula pa khomo, mwanama, mwachepa ni wana inu, zangopita ndalamazo, wangodya madotolo, wangodya ma health servant, akudyera ni zaulere. System imene dziko lapika ndimene mukumva kuti kwabwera kampani ina ya ma network wena, sakungobwera makosanaja amene achachita kutumizidwa ndi achina cha dziko lapansi kumayiko onse. Anyamata amene apanga nawo bid kupita m'mayiko olemera kwambiri sakuchepera 6, makampani apamwamba amene ali ndi ma satellite mumlengalenga amene azikwanisa kupanga capture chithunzi cha munthu ndikuchita appear chithunzicho ngati pali munthu weniweni, amene ati akwanise kuyika ma chip mkati mwa thupi la munthu, m'magazimo, kuti munthuyo akamadusa pa chipata adzilira kuti twi, no passport. Sakumva munthu, mapasipoti akutha, pasipoti ukhala wekha. New Malawi sitidzayendera mapasipoti awa mukuwaonawa. Thupi lanu, magazi wanu azidzavomera through that network akuzikhazikisa zija. Mpingo wa Mulungu, Malawi wakale ali pa msamuko. Zikumvetsa chisoni kuti azibusa, mapasta, mipingo yalongeza kale katundu muzigalimoto zosamukazi, ili kunga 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 ulendo eti mpingo uja, eti ulendo eti anthu a Mulungu aja kusamuka, kusamukira ku Malawi wa nyuwani. Mpingo wa Mulungu, tamverani, dziko likusamusa zinthu zakale kuzichotsa, kuzibweresa zinthu za nyuwani ku dziko lapansi. So tikamaliyang'ana ndi chidwi dziko limeneli, silili mmene inu ndi ine tikuganizira ayi, mpingo wa Mulungu. Koma ine ndimati ndikulimbitse mtima, m'bale wanga, kuti tiye tikhale mu dziko lomwe lakale. Komatu amene tikulimba kuti tikhala nawo m'Malawi wakale emwe uja wakaleyu, tidziwe kuti one, system zakapembedzedwe kathu zikhala zachikalekale zomwezo. Ndiye system zakapembedzedwe kachikale Sizikuloledwa kupita mu New Malawi. Ndi chifukwa chake pakuchitika new religion, new world religion, kapena kuti chipembedzo chimodzi, one world religion. Kuti chita chipembedzo chimodzicho ndi chimene chikakhale chipembedzo cha Malawi wa nyuwani. Now, mayiko komanso zipembedzo ndi maboma ndi akuluakulu a zipembedzo zathu akumakhala m'mamitingi, ndipo akukudziwa kusinthaku. Pofuna kuti mipingo iyi idzakhalepobe, isazathe, ndi chifukwa chake mfundo zikuluzikulu zimene tinkagwira kale zatha. Mipingo yagwetsa mbendera kugonjera kuti achite nawo immigrate, chifukwa pa boda apo tikamakalowa m'Malawi watsopano, ndondomeko zakapembedzedwe kakale sakazilola. Tikamalowa m'Malawi watsopano, kapembedzedwe kaja kakale sakalola, kavalidwe kachikalekale kachipembedzo chakale sakakalola, kavinidwe ndi kayimbidwe kakale kaja sakukalola. Chilichonse akufuna kuti polowa pamenepo chikhale chatsopano. Now, pofuna kusamuka kumeneku, dziko lapansi likudziwa kuti chigawo chachikulu cha munthu mdziko amakhalanso nzika ya chipembedzo, ndi akuluakulu oyang'anira zipembedzo kuchokera mboma lija kukanyanga kaja timakanena ku buku la Chivumbulutso, kakukwanitsa tsopano kupanga convince amene timawatenga ngati makolo mzipembedzo zathu. Wina wofotokozera kapena ine pofotokozera ndimati nnene pano, Baibulo likuti samalani kuti nthawi imeneyo isadzakhale nthawi yachisanu kapena yoyamwitsa. Tamverani, tili ni makolo amene akuyamwitsa. Kodi akutiyamwitsa nda? Kholo lathu lotiyamwitsa ndi zipembedzo zathu natsogoleri. Tsoka wayamwitsa, nkhani yosausa, chifukwa pali mikaka imene tikuyamwa, imene mukuyamwitsa achina cha zipembedzo. Muli ni vana amene mukutiyamwitsa. Tsono ndimati nnene kuti amenewa atu oyamwitsawa akutchedwa atsoka pakubwera kwa Yesu. Chifukwa chake cha lerolo makolowa akutitengera mkaka wa ku Satana ndi kumayamwitsa m'mipingomo. Tsoka, mkaka uku ndiyamwitsa lero waku New World Order, kusintha mbendera, chifukwa cha makolo azipembedzo ni makolo paokha. Yesu akuwaona kuti ni woyamwitsa amenewa, ali ni tsoka, chifukwa lero akundiyamwitsa mkaka wa Chikatolikatolika. Ni woyamwitsa kufikira kuti mkaka uja vana ambiri wagwira mthupi. Tsopano lerolo tikamanena kuti dziko likutha, akukana chifukwa cha akuyamwitsidwa ni kholo limene layamwitsidwa. Baibulo likuti amene wana amayi achigololo, akufotokoza choncho pa Revelation, amayi achigololo wamkulu. Ngakhale malemba polemba m'buku la Chichewa, amayiwa adayika m'capital letter. Amenewa ndi amene atenga chigawo chozasamusa matchalichi, kwasamusira Mmalawi watsopano. Ndiye Mmalawi watsopanoyo chipembedzo chakale sichikuloledwa. Now, kuli masemina, mapastors fraternal, makolo akuyamwitsa, kwayamwitsa azibusa kuti ayamwitse ife vana mkakawu. Tsoka oyamwitsa, nkhani yosausa. Ndiye tikuyamwa mkaka umenewu wachabewu kuti tikaliretu olimba. Tikamakalowa m'New Malawi tikhala kuti talimba. Ni vana okhawa amene akakhale kuti adayamwa kale mkaka wa chipembedzo cha chabechi. Tsoka oyamwitsa, nkhani yosausa imeneyi. Ndikumuona wachipembedzo akutiyamwitsa mkaka masana wano, usiku uno, madzulo ano. Mukayang'ana tsopano, makolo amenewa ali busy chifukwa chipembedzo chakugwa chachita feed. Ndiye dzimabere zili funya, zafufuma, zikukha mkaka, zikuapweteka. Ndi akubwera m'matchalichi tsopano, kubwerera kwa ife makanda ndikutipatsa chibere chimenecho tidziyamwa. Baibulo likuti tsoka woyamwitsa. Samale pakubwera kwa Yesu. Tsoka! Mkaka umene mukutiyamwitsa mwauchoka kuti? Chifukwa inu ndinu ana amayi a chigololo amene akuoneka pa Revelation chapter number 17. Amayi achigololo akupasirani mkaka. Mkaka umene ndimene mukutiyamwitsa ife. Ndiye Baibulo likuti tsoka woyamwitsa. Nakutamverani, pamene Malawi watsopano akuyikidwa mmenemo, simukakhalanso mpingo umene sudakhale ovomerezeka ku malamulo a dziko la Malawi watsopano. Tsopano chimene Satana wapanga, wabwera kwa atsogoleri ku mipingo kwakonzekeretsa. Mipingo nayonso ili pa zilolo, mamembala ndinena pano ali pa zilolo, zipembedzo zimene zinkadalirika zili pa zilolo, kukakamiza mabere achikunjawa kuti limwe mkaka wachipapapapa, mkaka wachikunjakunja, mkaka wachipapase ndi umene tikuyamwa kuti yamwitsa lero. Koma tu Baibulo likuti tsoka woyamwitsa. Pamene tikusamuka, kodi mukumnyengerera mpingo wa Mulungu powupatsa mkaka wa Chikatolika kuti tiyamwe bere lakugwa? Ani yachabe, mpingo wa Mulungu, dzikoli lili pa msamuko. Tusamusa zakudya zambiri tsopano zasamukira kutali ulendo. Nzimbe ija yabwino ikupita, sitidzayionanso, ikusamusidwa. Mu dziko limenelo latsopano, munthu sadzamulola kukhala opanda mankhwala mthupi. Ayenera aliyense akhale pa system ya mankhwala mu New Malawimo. Sipano, m'bale wanga kapena mpingo wa Mulungu, mumve kunsamuko umene ukuchitikawo. Zipembezo zikudyetsera mkaka wawowawo. Baibulo likuti tsoka woyamwitsa. Akutiyamwitsa pakadali panopa. Ndi nthawi ya tsoka ku mpingo umene ukuyamwitsa chiphunzitso chakugwa. Ngati ndiwe mayi, yamba woyang'ana mkaka umene ukutiyamwitsa uchoka kuti. Nkhani iyi yosausa kwambiri, mpingo wa Mulungu. Ngati mukuiona mipingo ikupotoka lerolo, ngakhale mutanena akuluakulu chinthu chichikugwa, akuluakulu chinthu chichikusakazika, savomera chifukwa akuluakulu pa chilolo ayamwakale chinkakachi, ni makolo woyamwitsa. Muone mmene ma seminar akuyendera, kuyitana ma church elder, ma senior church elder wonse kwasonkhanisa pamodzi, akukakamira misonkhano, ma meeting daily. Sikanthu kena, otsogolerawo akhala amayi azikayamwitsa. Akapita ku seminar ko, akabwera, muona kuti akutiyamwitsa chinkakakaka chimene wakayamwa kuja chosemphana ni choonadi. Samasowa, mungodziwa kuti awa ni mamembala a Pastors Fraternal, ni ma fraternals awa. Sikanthu kenayi, ni ma fraternal. Wapita kuma meeting kumene kukukhutulidwa chinkaka m'mawere amakolo akuti yamwitsawa, chifukwa dziko lapansi lili pa msamuko. Malawi ali pa msamuko. Tikusamukira ku Malawi wa nyuwani kumene chipembedzo ichi chikupita kokatha, sichidzaonekanso. Mfuwu wakulira kwakukondwera suzamvekanso m'Malawi wokondedwa. Chipembedzo chija chokoma simuzacimvanso. Vanthu tikupita kokapembeza payekha payekha kumapiri. Chipembedzo chosonkhana pamodzi chikupita kokatha. Matchalichi olungama sitidzasonkhananso chifukwa cha mafumu aku dziko la nyuwani sadzatilola tipembeze pamodzi. Tithawira kumapiri. Nthawi yakwana kuti ulosi ukakwaniritsidwe. Mpingo wa Mulungu, sitidzayendanso azilongo titaphimba pamodzi, sizikutheka. Ngati uphimbe, ukaphimba wekha naka zako uchire. Chifukwa cha Malawi watsopano sadzakulolani kukhala pamodzi nkumapembeza Mulungu woona. Sizitheka mpaka mutaonetsa ID. For your own information, nonse amene mipingo yanu idalembetsa, mukupita kuli register, alanda masatifiketi amenewo kuti likalembetsenso. Chifukwa chake ncha tikupita ku dongosolo lina, lakale likutha. Koma chenjezo langa ndilakuti, kodi iwe ukusamusa nawo tchalichi ulendo ku New World Order? Pakuti taziona zipembezo zikuvomereza mfundo zatsopano. Mfundo namba 1 ya msamuko inali COVID-19. Tidayivomera tonse kupanga register kukhala mamembala amu COVID-19. Asanitizer taona, mamaski taona, kukwera nawo msamuko, kusamukira ku Malawi wa nyuwani. Namba 2 ndi amene akubwera nsoyi wachikakamizo, wokhala nambala yake mpagalimoto pomwe. Nkhani yosausa, mukadzachiona chonyasa chikuyima pamalo oyera, owerenga mkalata azindikire. Makosana, mpingo wa Mulungu udakali pa dziko lomwe lili lapansi kuyembekezera kubwera kwa Yesu. Koma ka period aka, chimene Satana akupanga ndi kusamusa nzika ku chipembedzo chakale kwayika ku chipembedzo chatsopano, kwasamusa wanthu ku nsima yakale kwayika ku nsima yatsopano, kwasamusa wanthu kukudya matemba kukadya matemba a nyama ya munthu, kwasamusa wanthu kusoya wachilengedwe kukapasa Soylent Green, kwasamusa wanthu ku chakudya cholondola kukapasa wanthu chakudya cha mafano. Tikupita kokadya mpunga koma wa nyama ya wanthu. Akusamusa wanthu zinthu, mipunga ikusamuka, chimanga chikusamuka, mapiri akusamuka. Okondedwa, tikupita mdziko lina ulendowu. Tiyere m'maso, ulendowu suli monga mmene tidawuyamba. Ulendo wafika pokakala. Ndi chifukwa chake mwana wa Mulungu afunika ayang'ane pa mtanda pa Yesu atakonza ntchito zake ndi kuwumirira, chifukwa Baibulo likuti amene adzapirira chipiririre mpaka kumaliziro, amenewo ndi amene adzapulumuka. Tikufika pakuti munthu apulumuke ndi moyo wake. Koma tikakwera nawo kusamuka uku, kuthamangira mu technology, kuthamangira mdziko latsopano kumene tikupita kutu, okondedwa, kulibe chipembedzo chakale, chikutha. Kulambira koona kukuthetsedwa. Thetsedwa motani, okondedwa? Kodi munthu akapembeza bwanji Mulungu akudya khobwe koma ili nyama ya munthu? Zikatheka bwa? Kodi mdziko limenelo latsopano la technology tikuliyamba chaka chamawali, okondedwa, munthu akapembeza bwanji pamene mkati mwake muli nyama ya wanthu? Zikatheka bwa? Pakuti nyemba ikutha. Akukupasani nyemba ya mchitini ku 100 pa chitini. Nkhani yosausa, dziko likupitali likusamusa zakudya. Tsopano tikakalowa mu New Malawi, mmene zakudya zamakono zikuchoka, zakudya zikubwera zanyuwani, izi zakale zikuchoka. Kodi chakudya chamakono chikubweracho nchogwirizana mmapemphero? Ayi, sizikugwirizana. Tikachita bwanji survive ku dziko limenelo? Chifukwa chake ndikuti musakwere, musakwere galimoto zimenezi, musakwere msamuko umenewu. Ukufika povuta. Akutenga zinthu zawo, manyumba ndi amene mukumva kuti akulandidwa. Tsopano kulibe landlord pa Malawi. Posayedwa renti, tonse tidzipereka ku boma. Boma ndi limene lidzikupereka iweyo. Munyaliretu ma landlord, nyumba zikupita kwawo, ma ground mmati mdagula waja akupita kwawo, minda imene munati mdagula ija ikubwerera kwawo. Chifukwa chani? Ngakhale nthaka imeneyi akuisamusira into New Malawi, sikhalaponso. Chaka zikalata zamalo zikusinthidwa. Chifukwa chake ncha tikupita ku Malawi watsopano. Kapoloti, kapoloti namba kako kaja, kakalata kako kapoloti kakale kakutha. Malawi yatsopano kulibe kuti jere chakuti chakuti poloti nambala 4 18 20, zatha. Achotsapo dzina la jere, tsopano ndi MG poloti namba 6 6 6. Nkhani yosausa. Tsopano ndi MG 5, plot number 666. Nkhani yosausa. Tsopano ulibenso Benz Blue Book namba chakuti chakuti, zikutha. Blue Book namba D 666. Tikuchita immigrate into new world order. Kodi mwana wa Mulungu, masana wano, usiku uno, madzulo wano, pamene Yesu akubwera, inuyo mwayima pati? Pakuti ndikayang'ana ndikupeza kuti inu anthu aphuma mwakweza kale katundu, mwasamuka kale, muli pamwamba pachilolepo popo ulendo. Phuma tsikani, muyionere patali gemuyi. Galimoto muthamangira ukwerazi, system mukungokhalira msangamsanga, kangoti pye, ah, yanena ni UNICEF, yanena ni UNICEF, bayani, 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 ah, yanena ndi WHO. Kodi Mulungu wanena? Mukamathamangira kuti yanena ni UNICEF, yanena WHO, kodi wanena Mulungu? Msamukotu akukusamusirani ku dziko latsopano. Kolera wa katemera wa ni msamuko, akutikweza msamuko kuti ndikakhale mdziko limene nanenso ndikakhale ndi pakikodi, nkamakadutsa kulowa pa shopu nidzikamveka kuti twi, dziko la nyuwani. Nkhani yosausa, dziko latsopano. Koma Ambuye mutithandize madzulo ano pamene tikufika pa nkhope yanu, mutichitire chifundo amene tili pa msamuko. Tisasamukire ku dziko ilo, koma mutisamusire kwathu, dziko limene ndikakhalitsa, kumene moyo wanga ukakondwa. Pamene lipenga likulira, munipeza ine ndichitsa chosala kulupsa, kaya pakhosi adula nikakamira Malawi wakale, kaya pakhosi mdula, kaya ludzu livuta nkakamira madzi akale. Sinikuchita nawo immigrate kupita ku barren water, ayi, bakamwani ku Malawi watsopano. Ine ntsala kuwakale, kaya nifa nife, nikhala ku Malawi wakale, koma watsopano nankana, chifukwa mu Malawi watsopano simukakhala kupembeza Mulungu mu mzimu ndi mchoonadi. Chipembezo chimene chikupanga survive ku new world Malawi, mpingo wa Mulungu, sichikaloledwa chipembezo chimenecho kupembeza Mulungu woona. Chilambiro choona kulibe. Chifukwa chake lero mukupeza mamitingi, azibusa akuyenda kukatenga mkaka kuti atiyamwitse. Nimalize. Tsoka iwe woyamwitsa! Ukumuyamwitsa chani mwana wa Mulungu? Mkaka wanji muyamwitsa? Maapostolo mutiyamwitsa mkaka wanji? Maprofeti muyamwitsa mkaka wanji? Mapurezidenti azipembezo, inu ma church elder, azibusa, mukutiyamwitsa mkaka wanji? Baibulo likuti tsoka woyamwitsa.